Эгээ ута таһалһан талха лапша бэлдэхэ ехэ һонирхолтой, удха шанартай мүрысөөн үнгэрбэ. Тэрэниие «Амар мэндэ» гэһэн һуралсалай түб эмхидхээ. Мүрысөөндэ 5-тайһаа 87 хүрэтэр наһанай 40 хүн хабаадаа. Тэндэ үндэһэтэнэй дулаахан оршон байдалтай бодото һайндэр болобо. Амар мэндэ, хүндэтэ манай айлшад, аха заханар, манай дүүнэр, багшанар, үхибүүд, гэртэхин, Сагаан һарын амар мэндэ! Урдын сагһаа эхитэй ууган буряад арадайнгаа. Мүнөөдэр «Амар мэндэ» һургуули Сагаалганаяа угтажа байна. Тиигээд лэ мүнөө юу болохо гэнэб даа. Мүнөө эгээл ута гурилтай, талхатай шүлэн шанахабди. Энэ мүрысөөндэ булта манай наһатайшуул, багашуул, айлшад мүрысөөндэ хабаадалсахаяа һанаатай байна. Тиигээд лэ мүнөөдэр концерт юумэ харуулхабди, дуу дуулахабди, буряад дуугаа дуулахабди, хатархабди. Тиигээд лэ ехэ һонин юумэ болохонь. Найр нааданаймнай зол, гол урилга гээшэ хадаа, минии һанахада, соёл, болбосорол, гэгээрэл. Мүнөөдэр энэ амаргүй шанга, эгээл бэрхэ буряад хэлэ хүгжөөжэ, үхибүүдые, аха захатаниие һургажа байһан һургуулинуудай нэгэн эгээ бэрхэ, эгээ һайн гэхээр. Тиимэһээ мүнөөдэрэймнай найр наадан гансал Сагаан һарада зорюулагдаһан бэшэ, манай бүхы буряад арад зоноймнай болбосоролой хүмүүжүүлгын, үхибүүдые хүмүүжүүлгын буряад соёлоороо талаар хэгдэжэ байһан ажал гэжэ би һананаб. «Амар мэндэ» түбтэ яһалхан олон үхибүүд һурадаг. Тиимэһээ энэ үдэртэ түрэлхидынь үхибүүдээ дэмжэхэеэ олоор ерэһэн байна. Мүнөөдэр энэ манай бага басагамнай энэ дуу дуулана, тиигээд басагаяа харахаа ерэбэбди, тиигээд лэ ямар гоё мероприятие болоно гээшэб. Ямар олон үхибүүд энэ заншалта хубсаһа юумэ үмдөөд лэ гоёор иигээд лэ ябахадань, но, нюдэндэ гоё, харахада үлэй урматай байна, гоёл даа гэжэ һананаб. Басаган хэдэн жэл соо ябана бэ? Манай басаган энэ «Амар мэндэ» руу, энэ һургуули руу хэды, хоёрдохи, түрүүшын жэл ябажа байна. Түрүүшын жэл ябажа байна, тиигээд лэ ехэ дуратайгаар лэ ябадаг. Воскресенье бүхэн лэ зал һалбил ошохоб гэжэл нэгэшье тэрэ хэшээлээ алдангүйгөөр лэ тэрэл һургуулида ябадаг. Мүн лэ түб руу наһатайшуул олоор ерээ. Хабаадагшад болон айлшад үндэһэн буряад хубсаһаяа үмдэжэ ерэнэхи, энэ хэмжээ ябуулгада онсоор шэмэглээ. Таһалаа лапшатай шүлөө, буряадууд гээшэ бэзэбди даа. Үенһөө үендэ лапшатай шүлөө уужал лэ, бүхэли мяхаяа эдижэ, аасаяа уужа, үрмэеэ Сагаалганда хэжэл. Иигээд лэ ерэһэн айлшадуудые угтаад лэ, гарай бэлэг үгөөд лэ табижал байнабди даа энэ үдэрнүүдтэ. Теэд энэ буряад хэлэеэ дээшэнь бодхоохо гэжэ, энэ залуушуул буряадаар дуугаралдаха, хөөрэлдэхэ, бэе бэедээ харилсаха гэжэ тиимэл зорилготой гэжэ бидэ һананабди. Теэд манай «Амар мэндэ» һургуули эгээн түрүүн тиигээд лэ бии болоһон лэ һургуули гэжэ бидэ ойлгонобди. Буряад заншалые, ёһые, буряад дуунуудые, буряад оньһон үгэнүүдые, үндэһэн буряад хэлэеэ иигээд лэ мартахагүйл гэжэ тиимэл зорилготой байна гэжэ бидэ һананабди. Хэмжээ ябуулгада Буряад Уласай аяншалгын сайд Алдар Доржиев, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Бальжинимаев гэгшэд хабаадаа. Тэдэнэр суглараһан зониие нэн түрүүн Сагаан һараар амаршалаа. «Амар мэндэ» гэжэ һургуули нилээн хуу мэдээжэ гэжэ хэлэжэ байнаб. Олон үхибүүд хуу ябадаг, эндэмнай олон жэл энэ ажал ябуулжа байна гээшэт. Римма Геннадьевна, энэ таанад энэ хүнүүдээ суглуулаад, багшанарые суглуулаад, энэ манай үхибүүдые буряад хэлэндэ һургажа, ёһо заншалда һургажа, соёлдо һургажа байна гээшэт. Түүхэеэ мэдүүлжэ байна гээшэт. Иимэ һургуулинууд үсөөн байна даа. Мүрысөөндэ Буряадаймнай мэдээжэ дуушан Зоригто Тогочиев, Бадмаханда Аюшеева хоёр мүн лэ хабаадалсаа. Вообще, иимэ мүрысөөн түрүүшынхиеэ, я даже это, иимэ ута лапша иигээд хэдэг юм гэжэ первый раз делаю. Ну, я бы, конечно, здесь муку попросила. Мука муу байна, хуурай талхангүй. Хуурай талхатай һаа гоё байха байгаа. Ой, мэдэнэгүй. Һаял боложо юм байха. Хэды метр болоо гэжэ һананабта даа? Ой, бү мэдэнэ. Хүндэ байгаа гү? 10-аад метр. Хүндэшэг, конечно. Түрүүшынхиеэ иимэ мүрысөөндэ хабаадаа. Түрүүшынхиеэ. Һонин байна гү? Үзэлээ һонин байна. Бэлдэгдэһэн лапшагай утань 302 метр болоо. Энэнь рекорд болоно. Энэ үдэр эдеэ хоол бэлдэлгын соёлой бодото һайндэр боложо, хүгшэн залууе бултыень нэгэдүүлһэн байна. Чингис Гергенов, Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.